Anai dong hiăp tơlơi Jrai. Anai dong hiăp tơlơi Jrai. Hơpung liu kơkuh kơ abih bang met wa ayŏng adơi khăp ƀu eng, pung anai ơ met wa ayŏng adơi, ƀiădah sa mông rơgao, lơ 24 blan 6 thŭn 2022. Hrup anŭn met wa ayŏng adơi khăp ƀu eng, mông anai kâo kiăng ră ruai tơlơi pơthâo hiam kâo hmâo mă mơ̆ng čar tač rơngiao, laih anŭn kiăng pơdŏng brơi hiăp brơi kơ abih bang phung djuai ania khăp ƀu eng kơ kâo mông anai. Hrup anŭn met wa ayŏng adơi, mông anai tơlơi kâo kiăng pơdŏng hiăp brơi kơ abih bang phung djuai ania kơ ƀing ta. Kơplah mông họp prŏng BRICS, Trung Quốc kơñăm, laih anŭn ƀiădah anŭn kiăng kơdŏng glaĭ dua ñu Mi. Hrup anŭn abih bang bruă ƀiădah anŭn Trung Quốc ñu hmâo họp laih găn gao klak tơdruă lăm anih họp prŏng BRICS, laih anŭn hăng kiăng pơtrŭt kơnuk kơna laih abih bang lăm čar Khač, laih anŭn kiăng ba nao ling tơhan amăng plơi prŏng Bắc Kinh kiăng kơjăp, laih anŭn thâo wai lăng kơ lŏn čar kơ ƀing ñu, laih anŭn kiăng kơdŏng hăng pơthi bruă, laih anŭn tơlơi kơnâo, tơlơi rơgơi, laih anŭn tơlơi pơhiăp ƀơ̆ng hăng čar Mi. Hăng tŏ tui anŭn mơ̆n, ƀiădah anŭn čar Khač ñu hmâo mă bruă hrŏm hơbĭt kơ djăp anih anŏ ala čar. Wơ̆t gah hăng ling tơhan, wơ̆t hăng gah tơlơi pơhiăp ƀơ̆ng, hăng đĭ tơlơi pơdrŏng sah djăp anih anŏ ñu dưi mă bruă hrŏm hơbĭt laih anŭn kiăng kơtang, laih kơdŏng glaĭ Mi, ƀiădah anŭn ñu ăt kiăng djă akŏ laih anŭn hrup Mi pơklŏn. Tui anŭn mơ̆n ƀiădah amăng anih prŏng lơ 23 blan 6, tơlơi họp laih anŭn tơdruă, laih anŭn hrup hăng tơlơi pia klaih čun BRICS, laih anŭn ƀiădah amăng tơlơi pơhiăp ƀơ̆ng, mă hmâo Trung Quốc, Liên Xô, Ấn Độ, Brazil, và Nam Phi, và Chủ tịch Trung Quốc Tập Cận Bình. Pơhiăp tơlơi pia nao hơdră, laih anŭn ƀiă nao pơ kơđi čar, luă dah hăng tơlơi huĭ hyưt, ba nao tơlơi blah wang. Hrup anŭn ñu kiăng hiăp wang glaĭ nao pơ Mi. Mơ̆n ƀiă, ƀiădah anŭn čar ñu hmâo gir run, laih anŭn kiăng mŭt hăng liên minh, hăng ĕp duah, ƀiădah anŭn kiăng gir run, laih anŭn ƀu brơi hăng tơlơi bruă pơgŏ, laih anŭn amăng čar pơ anai čar pơ adih, ƀiădah kiaŏ tui hăng tơlơi wai lăng kơ lŏn tơnah djăp anih anŏ ala čar pơkŏn dơ̆ng. Tui anŭn mơ̆n kiaŏ tui ơi Tập Cận Bình ñu hmâo pơhiăp hăng video, laih anŭn ƀăng phỏng vấn. Tập Cận Bình ñu hmâo laĭ, tui anŭn mơ̆n ƀiădah čar Trung Quốc ră anai kiăng mă bruă kơ abih pran jua hrŏm BRICS, laih anŭn hăng tŭ ư kơ abih bang anih anŏ ala čar GSI, hăng ba nao jơlan phrâo, laih anŭn kiăng mă bruă, laih đĭ ai than ling, laih anŭn kiăng mă bruă, kiăng djru tơlơi hơdip kơ abih bang lŏn čar kiăng hmâo tơlơi dưi, hăng huă hmâo tơlơi rŭng răng prŏng pơ anăp adih. Anŭn dơ̆ng mơ̆n ƀiădah ñu hmâo laĭ dơ̆ng, ƀiădah anŭn hmâo lu pơ mơnuih, ƀiădah EU, wơ̆t hăng čar Mi ñu hmâo tŭm ƀut laih ƀiădah mă bruă hrŏm hơbĭt samơ̆ abih bang bruă hrup anŭn mơ̆n hăng tơlơi anŭn či ƀu hmâo mơnơ̆ng hơget ôh. Anŭn mơ̆n ƀiădah anŭn hăng tơlơi hmâo laĭ pơthâo brơi ƀiădah blan 4 GSI laih anŭn hmâo tŭm ƀut kiaŏ tui hăng tơlơi phiăn amăng mă bruă laih anŭn kơnuk kơna wơ̆t hăng kơ abih bang bruă laih anŭn kiaŏ tui luật quốc tế hăng čar gum djŏp anih anŏ ƀiădah anŭn Mi, Financial Times, PF, Bắc Kinh hlăk kơtưn laih anŭn kiăng pơtrŭt sur, pơtrŭt ƀiădah anŭn abih bang lŏn čar pơ rơngiao kiăng mŭt hrŏm hơbĭt laih anŭn mă bruă, bruă nao pơ anăp adih yua kơ tơlơi truh. Anŭn mơ̆n ƀiădah kơplah mông ngoại čar BRICS laih anŭn ƀăng lơ 18 blan 5 thŭn 2022. Hăng ơi Tập hmâo laĭ brơi pơthâo laih anŭn hrŏm tưh laih anŭn pơ bruă GSI laih bruă pơ anăp adih kơ truh. Tui anŭn mơ̆n ƀiădah amăng sang laih jơnum, ƀiădah amăng tơpul gơñu hmâo hăng tơlơi pơmĭn laih khăp kơ bruă politician laih anŭn kiăng mă bruă lir hrŏm hơbĭt kiăng pơtrŭt laih anŭn amăng anih num kiăng hmâo tơlơi wai lăng prŏng. Ƀiădah anŭn kiăng thâo khăp tơdruă, laih anŭn yua kơ mơ̆ng than. Kiăng đĭ ai, laih anŭn tơlơi pơhiăp ƀơ̆ng, tơlơi hơdip đa, ană mơnuih kiăng hmâo tơlơi dưi. Samơ̆ mông anŭn hmâo kơ abih bang bruă, laih amăng tơlơi tơpul họp BRICS, anŭn jing ñu hmâo hăng tơlơi pơčah, pơsao, laih kơ dua gah. Hăng Trung Quốc kiăng pơtrŭt kơ BRICS kiăng kiaŏ tui hăng tơlơi phiăn kơ ñu. Samơ̆ kiăng glŏm đuaĭ hĭ tơlơi phiăn kơ čar Mi. Tui anŭn dơ̆ng mơ̆n tŏ tui ƀiădah anŭn ngoại trưởng Khač anăn ñu Vương Nghị ƀiădah anŭn laĭ pơthâo laih anŭn ñu support GSI, Uruguay, Nicaragua, Cuba, Pakistan, Indonesia, Syria, ƀiădah anŭn abih bang bruă ƀing ñu tŭ ư hrŏm hơbĭt. Tui anŭn mơ̆n čar phŭn hơgŭm kơ čar Khač ƀiădah anŭn ñu hmâo laĭ pơthâo GSI, jing ñu ƀiădah anŭn hmâo laĭ Ấn Độ, Philippines, Uganda, và Somalia, và Kenya, laih anŭn amăng hmâo tơlơi čih, kiaŏ tui hăng tơlơi pơmĭn, laih anŭn mơ̆ng net, kiaŏ tui website ƀơi Trung Quốc ñu hmâo čih. Tui pơphŭn, laih anŭn tơlơi thâo hluh lui hlâo, pô laĭ lui hlâo. GSI, hmâo sa mơta črăn, ƀiădah anŭn abih bang pran jua, mơ̆ng Khač laih anŭn jing ñu hmâo mă bruă hrŏm hơbĭt laih anŭn kiăng pĕ đuaĭ mơ̆ng čar Mi, yua dah kơ bruă nao pơ anăp kiăng puih ƀơ̆ng đĭ amăng ASEAN, laih anŭn kiăng abih bang bruă jing ñu pô djă akŏ ASEAN, laih anŭn sa hrơi tơdơi ñu či djă akŏ kơ abih bang. Tui anŭn mơ̆n ƀiădah anŭn kiaŏ tui chủ tịch Tập Cận Bình, laih anŭn pô čar Khač ñu hmâo ră ruai, ƀiădah anŭn ñu ăt dŏ ƀu mơak, yua dah kơ abih bang lŏn čar ñu hmâo tŭ ư hăng tơlơi phiăn kơ Mi, samơ̆ ñu ƀu tŭ ư tơlơi phiăn Khač, samơ̆ mông anai ñu hmâo thik lui hăng tơlơi anŭn či pioh ƀai anăp quốc tế sa hrơi tơdơi. Tui anŭn mơ̆n mơ̆ng dơ̆ng đưm đă ră hlâo laih kơ truh ră anai, ƀiădah anŭn tơlơi mă bruă Khač, ƀiădah anŭn jing ñu quyết bang bruă hăng tơlơi truh kơ đơ đam lŏn čar anih anŏk hăng tơlơi puih ƀơ̆ng. Yua kơ mơ̆ng tơlơi puih ƀơ̆ng jing ñu tơdah lĕ dŏ kơjăp, jing ñu huă tơlơi rŭng răng ôh kơ abih bang lŏn čar. Samơ̆ tơdah hăng tơlơi truh hăng tơlơi puih ƀơ̆ng, ƀiădah anŭn tơlơi rơmơ̆n pa hăng abih bang bruă, laih anŭn tơlơi truh kơ djŏp čar. Samơ̆ hrup anŭn mơ̆n kiaŏ tui tơlơi pơthâo kơ mơ̆ng čar Trung Quốc, či mông anŭn či hmâo tơlơi truh prŏng pơ anăp amăng ASEAN. Tui ƀai sang hră ƀiădah anŭn University Macquarie Úc laih anŭn laĭ pơthâo mơ̆ng đài FT. Mơ̆n mông anai Trung Quốc laih pơtrŭt piăng bruă laih anŭn hmâo tơlơi git gai kơ ƀing ñu, laih anŭn kiaŏ tui tơlơi phiăn lŏn čar hĭ pô laĭ pơit laih anŭn BICS, ƀiădah anŭn pơiâu klah čun BRICS. Tui hăng pô pơgăr laih anŭn hăng tơlơi puih ƀơ̆ng, ƀiădah anŭn amăng lăm čar Trung Quốc, anăn ñu Vương Thụ Văn. Hăng kơplah mông Trung Quốc, ƀiădah Nga, Ấn Độ, Brazil, Nam Phi, laih hmâo hăng puih ƀơ̆ng prŏng, laih anŭn kiăng pơlir tơdruă, laih anŭn amăng abih bang bruă ră anai hăng tơlơi git gai tơdruă kơ ƀing ñu. Jing phŭn kơyâo kơjăp brơi kơ abih bang ƀai lăp lŏn čar kơ ƀing ñu mông anai ƀing ñu dŏ mă bruă hrŏm hơbĭt laih anŭn hăng tơlơi puih ƀơ̆ng kiăng đĭ kơtang tui lŏn čar kơ ƀing ñu mông anai. Mơ̆n ƀing ñu či pơjing hăng tơlơi puih ƀơ̆ng prŏng pơ anăp adih, laih anŭn kiăng ba đĭ hăng tơlơi čar Trung Quốc, laih kiăng djă akŏ abih bang lŏn čar. Wơ̆t mông anai ƀiădah anŭn BRICS, kiaŏ tui hăng tơlơi Vương ñu hmâo laĭ pơthâo amăng mông ñu họp lơ 22 blan 6, kiaŏ tui South China Morning Post. Tui anŭn mơ̆n ta hmâo ƀuh rơma čar hơgŭm, ƀiădah anŭn arăng iâu hrŏm lĕ jing ñu iâu klah čun lĕ BRICS, jing ñu amăng tơlang akŏ, ƀiădah anŭn kơ abih bang bruă hăng tơlơi mă bruă jing ñu hrŏm hơbĭt, sa brơi, sa jăn, laih anŭn sa akŏ glô. Mơ̆ng anŭn tơbiă, ƀiădah anŭn kiăng klah hĭ mơ̆ng Tổng thống Donald Trump, yua hăng tơlơi pơgăr kơ Donald Trump, yua kơ Tổng thống kơ abih bang bruă, laih anŭn hmâo mă bruă, hmâo 3 thŭn rơgao. Tơlơi kiăng puih ƀơ̆ng đĭ, ƀiădah anŭn abih bang bruă, ƀu pô hlơi ñu ƀu tŭ ư hăng tơlơi phiăn kơ Donald Trump, hrup anŭn mơ̆n jing ñu Donald Trump pơlui laih hĭ, ƀiădah anŭn klah pha pơkŏn, laih kiăng mă bruă mơnuih pơkŏn dơ̆ng. Anŭn mông anai, ƀiădah anŭn jing ñu Bắc Kinh kiăng gir tir, laih anŭn mă bruă hrŏm Tổng thống Joe Biden, laih anŭn kiăng mă bruă hrŏm hơbĭt yua kơ Washington jing ñu pô phŭn a, laih anŭn hla čao hăng tơlơi puih ƀơ̆ng. Wơ̆t hăng kơ abih bang ƀing dah Ấn Độ Dương, Thái Bình Dương, IPAP. Trung Quốc či ƀu tŭ ư amăng mă bruă tơpul BRICS. Anŭn mơ̆n, Ấn Độ tơpul BRICS anŭn, ƀiădah anŭn jing ñu ăt tui dŏ, laih anŭn IPEP, ƀiădah anŭn kiaŏ tui hăng tơlơi Mi, tui akŏ, laih anŭn djă, laih anŭn tơlơi puih ƀơ̆ng čar kơ India. Tơlơi pơgăr laih mă bruă New Delhi hăng Bắc Kinh, ƀiădah anŭn mông anai hăng lu tơlơi rŭng răng, laih anŭn căng thẳng, ƀiădah anŭn hlăm anih anŏk laih pô wai lŏn čar kơ ƀing ñu. Amăng anŭn sa hrơi ñu či hmâo hrup hăng Moscow, hrup hăng Liên Xô tui ñu Nga. Ơ met wa ayŏng adơi khăp ƀô eng, mông anai kơ abih bang bruă ră anai, ƀiădah anŭn gah čar Khač ăt tơgŭ đĭ kiăng kơ ñu djă akŏ, kiăng pơtrŭt kơ abih bang lŏn čar, kiăng thâo krăn kơ ñu, laih anŭn kiăng mă bruă kiaŏ tui tơlơi phiăn kơ ñu. Samơ̆ abih bang bruă ră anai ơ met wa ayŏng adơi ta ƀuh. Čar Khač ăt dŏ kơdŏng đĭ kơ abih bang bruă, yua dah ñu kiăng djă akŏ, laih anŭn pơlưh đuaĭ čar India mơ̆ng čar Mi, kiăng mă bruă kiaŏ tui ñu, laih anŭn kiăng puih ƀơ̆ng đĭ ai tui abih bang bruă kiaŏ tui hăng ñu hmâo čih pioh, laih anŭn kơ hmâo đŏk klah čun lĕ BRICS, anŭn hrup anŭn mơ̆n tơlơi pia anŭn lĕ BRICS, hrup anŭn mơ̆n ƀiădah anŭn rơma boh năm boh čar, amăng anŭn laih anŭn hmâo Liên Xô, laih hmâo Brazil, hmâo India, laih anŭn hmâo Cuba, laih hăng tơlơi puih ƀơ̆ng kơ ƀing ñu Pakistan. Mă bruă hrŏm hơbĭt laih anŭn kiăng kơdŏng glaĭ čar Mi, ƀiădah anŭn klah mơ̆ng tơlơi puih ƀơ̆ng pô čar pơkŏn nao čar Mi kiăng kiaŏ tui hăng Trung Quốc. Hrup anŭn met wa ayŏng adơi khăp ƀô eng ta ƀuh kơ abih bang bruă ră anai, ƀiădah anŭn lu tơlơi rŭng răng kơ djŏp anih anŏk, djŏp čar, ƀiădah anŭn djŏp kwar. Ƀiădah mông anai tơdah hăng Trung Quốc, ƀiădah hăng ta hiăp hăng tơlơi pơkŏn laih Khač, ñu tui djă akŏ, samơ̆ hrup anŭn jing ñu čar Mi ñu ƀu hmâo tơlơi kơget tơ̆ng tah met wa ayŏng adơi. Samơ̆ hăng abih bang bruă ră anai, ƀiădah anŭn tơlơi rŭng răng prŏng pơ anăp adih, hăng tơlơi truh yua kơ kiăng hơduah, laih anŭn hlơi pô djă akŏ, laih anŭn klâo čan čar anai. Sa Mi dŏ djă akŏ, mrô dua Trung Quốc kiăng pơplih lui Mi kiăng ñu djă akŏ, mrô klâo Nga ăt kiăng djă akŏ mơ̆n, ơ met wa ayŏng adơi. Abih bang čar, ƀiădah anŭn klâo boh čar anai jing mrô sa kơ abih bang lŏn čar kiăng hăng kơdŏng tui hăng tơlơi kơtang, tơlơi kơnâo laih anŭn tơlơi pơdrŏng. Abih bang bruă ơ met wa ayŏng adơi, ƀiădah mông anai ta hmâo hmư̆ hăng tơlơi kâo ră ruai klah čun, laih kiaŏ tui hăng tơlơi phrâo hiam mơ̆ng British, ƀiădah BRICS anŭn lĕ jing ñu pă rơma năm boh čar jing ñu họp kiăng pơtrŭt, laih anŭn kiăng kơdŏng glaĭ Mi. Hrup anŭn met wa ayŏng adơi khăp ƀu eng, ta khŏm dŏ čang rơmang kơ abih bang tơlơi hơdip kơ ƀing ta. Hrơi hrơi ta či ƀuh, laih anŭn čar anai blah čar adih, čar adih blah čar adih, mông anŭn ta či ƀuh hăng tơlơi rŭng răng prŏng pơ anăp. Ơ met wa ayŏng adơi khăp ƀu eng, ƀiădah mông anai, bơni kơ abih bang met wa ayŏng adơi hmâo hmư̆ krăp lăng, laih anŭn tŏ tui video, rơkâo ƀing ih lăng, laih anŭn subscribe, laih chia sẻ nao kơ abih bang met wa ayŏng adơi. Laih anŭn mông anai, hơ̆k mơak ƀơi hrơi anai truh kơ abih bang met wa ayŏng adơi kâo, laih anŭn khăp ƀu eng, laih bơni lu.